Tsawra ai nu wa hpu masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Anhte KBC mungna online TV lamang kaw na bat shagu anhte Chyum laika ni hpe gyin shalen ai, Chyum laika ni hpe hkaja ai lamang ni hpe anhte galaw nga ga ai re. Rai timung, dai na na ahkying ten hta gaw anhte KBC Shamai Sai Sasana magam dap a magam bungli ni hpe tsawra ai hpung shawa ni hpang de anhte tang dan na matu ahkying ten lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn nngai re law. Ya dai na gaw anhte KBC shawng wang kata hta e dap, magam dap 15 nga ai re ai. Rai timung, ndai KBC Shamai Sai Sasana magam dap ngu ai hpe gaw anhte lai wa sai 2000 ning kaw na ya 2017 du hka re yang gaw, anhte aten gaw kanoi 20 ning daram rai sai i, anhte ndai Shamai Sai Sasana magam dap hpe anhte hpaw hpang da ai gaw, rai timung, anhte KBC hpung shawa ni hku na me e, KBC Shamai Sai Sasana magam dap hpe n chye ai hpung masha ni gaw law law wa rai nga ai. Dai majaw ya dai na, ngai Shamai Sai Sasana magam dap hpaw awn hku na gaw, anhte KBC Shamai Sai Sasana magam dap a galaw taw nga ai magam bungli ni hpe nanhte kanu kawa ni hpe tang madun na matu hkyen lajang da ai lam rai sai law. Rai yang gaw, anhte KBC Shamai Sai Sasana magam dap gaw hpaw hpang da ai gaw, lai wa sai 2000 ning kaw na rai sai re hku re. Rai yang gaw, ya anhte KBC Shamai Sai Sasana magam dap kaw na woi awn let, ndai Shamai Sai Sasana magam bungli ni hpe galaw sa wa ai shaloi, anhte a pandung nga ga ai ngu, anhte Shamai Sai Sasana magam dap a pandung gaw, hkumhkrang myit masin wenyi hkam kaja zalet ai hpung masha ni tai nga na, ngu ai pandung hte anhte Shamai Sai Sasana magam dap a magam bungli ni hpe anhte galaw nga ga ai re law. Ndai hta e anhte a yaw shada lam ni gaw mali nga nga ga ai. Ndai mali hta gaw, langai gaw, Yesu Hkristu a Shamai Sai Sasana magam bungli hpe matut hkrang shapraw sa wa lu na matu, langai gaw, lahkawng hta gaw, mare buga hpung masha ni a hkumhkrang myit masin wenyi hpe makawp maga shamai shatsai ya lu na matu, masum hta gaw, anhte buga hpung masha ni a hkam kaja lam machye machyang tsaw jat wa na matu, mali hta gaw, kung kyang ai hkam kaja lam magam gun ni law wa na matu, ngu ai yaw shada lam hte anhte Shamai Sai Sasana magam dap a magam bungli ni hpe anhte galaw nga ga ai re ai. Ndai hta e, anhte Shamai Sai Sasana magam dap hta e, ndai pandung de du wa lu na matu, anhte ya hkyak hkyak e anhte galaw nga magam bungli kaba yawng gaw jahku nga ai hku rai nga ai ngu, ndai yawng jahku nga ai hta e, nambat langai gaw, anhte galaw taw nga nambat langai gaw, CHW training, hkam kaja lam npawt nhpang sharin hpawng hpe anhte laning mi hta anhte kalang mi galaw nga ga ai. Ndai gaw, lai wa sai 2001 ning kaw na anhte galaw nga ai hta, ya ahkying ten du hkra gaw, anhte jawng ma sanit tsa jan hpe anhte shalat da lu saga ai. Ndai gaw, anhte KBC shawng wang kata hta nga ai ginwang 15 hta na anhte tsang 10 n awng ai jawng ma ni, bai na ndai hpang daw de gaw, anhte tsang 10 awng ai jawng ma ni hpe mung anhte hkap la ai. Ndai ni hpe anhte sharin achyin ya gaw, masha sanit tsa jan hpe anhte sharin ya lu saga ai, anhte sharin achyin ai lam hpe galaw nga ga ai. Ndai hta e, dai ning, anhte 2018 hta gaw, April shata kaw na October laman anhte shata 6 bai anhte sharin achyin na matu anhte kaw na hkyen lajang da nga ga ai ngu. Rai yang gaw, nambat lahkawng hku na gaw, anhte hkam kaja ginra hpaw jat nna, hkam kaja lam hkaw tsun ai hte tsi gawn lajang ai lamang hpe anhte galaw nga ga ai. Ndai lamang gaw, nanhte tsawra ai kanu kawa ni yawng chye da nga ai hte maren, anhte tsi gawk i, nkau mi gaw tsi gawk ngu tsun ai, ndai hpe anhte galaw nga ga ai. Hkam kaja ginra hpe anhte lai wa sai 2001 ning kaw na anhte tatut hkrang shapraw let ya ten du hkra anhte galaw nga ga ai hta, anhte KBC shawng wang kata hta e tsi gawk yawng 150 jan hpe anhte hpaw da lu saga ai. Ndai gaw anhte buga hpung hta mahta na hpaw da ai hkam kaja ginra ni rai nga ga ai. Ndai hta e KBC hku na gaw, laning mi hta kalang mi anhte tsi ni hpe shalai ya ai, ndai bungli hpe anhte kaw na galaw nga ga ai ngu, ndai kaw e anhte tsi ni hpe shalai ya ai, bai na machyi masha ni hpe tsi rung tsi gawk de shalai ya ai, ndai magam bungli ni hpe anhte kaw na galaw nga ga ai. Bai na nambat masum hta gaw anhte hkali ninghkap ai magam bungli ni hpe anhte 2013 ning kaw na anhte galaw nga ga ai. Ndai hta e anhte hkali ninghkap ai magam bungli ni hta e anhte ya hkyak hkyak galaw nga ai gaw, Hkahku ginwang hte Waimaw ginwang kata kaw nga ai mare 45 hta anhte hkali ninghkap ai magam bungli ni hpe galaw nga ga ai. Ndai magam bungli hta e anhte mare kahtawng kata kaw na village health worker ngu ai anhte hkam kaja lam magam gun ni hpe anhte lata la ai. Bai na anhte KBC ginjaw rung hta e anhte sharin hpawng ni hpe jaw ya ai, bai na anhte ndai hkali jep ai hpan arai ni hpe anhte jaw ai, sut ni hpe garan ya ai, tsi ni hpe tsi ya ai, ndai magam bungli ni hpe anhte shamai sai sasana magam dap kaw na galaw nga ga ai re law. Bai na langai mi gaw anhte mungding tsi, anhte yawng chye nga ai, bum tsi ngu anhte chye ai, mungding tsi hte seng na ma anhte galaw nga ga ai. Mungding tsi hte seng na gaw anhte KBC shamai sai sasana magam dap hku na sub committee langai hpe baw da nhtawm, anhte ndai KBC shamai sai sasana magam dap a sub committee hku na hpaw da ai. Bai na anhte ndai hta e mungding tsi, anhte a yaw shada lam gaw, anhte wunpawng sha ni jai lang taw nga ai, tsi hpun tsi ru ni n htet n mat na hku ngu na anhte yaw shadawng shada da let, ndai mungding tsi committee hpe anhte hpaw da ai re ai. Anhte shaning shagu sharin hpawng ni hpe galaw ai. Bai na anhte sharin hpawng ni hpe galaw ai hta n-ga, mungding tsi sara ni a hkrum tsup ai pawngban hpawng ni hpe galaw ai. Bai na anhte ndai mungding tsi hte seng na laika buk kaba ni hpe anhte gyin shalat na anhte shapraw ai i, ndai ni hpe anhte galaw nga ga ai. Lai wa sai shaning hta e anhte mungding tsi laika buk kaba ngu na volume 1 hpe anhte galaw nga ga ai hta, ya du na ra ai 38 lang na hpung shawa zuphpawng hta gaw, anhte wunpawng sha ni jai lang taw nga ai, tsi hpun tsi ru ni hpe anhte mungding tsi laika buk kaba volume 2 ngu na ndai hpe anhte hpung shawa zuphpawng hta e du shabra na matu anhte hkyen lajang da nga ai. Bai na anhte mungding tsi hte seng na anhte ndai booklet kasha ni i, ndai laika buk ni hpe mung anhte kaw na gyin shalat let ndai laika buk ni hpe mung anhte galaw ya nga ga ai. Bai na anhte mungding tsi hte seng na gaw ya hpang de anhte tsi gawk lu hpaw hkra, madang du hkra, anhte kaw na shakut shaja nga ga ai re ai ngaw. Bai na langai mi gaw, anhte HIV AIDS hte nanghpam lusha ninghkap ai lamang hpe anhte aten na na wa galaw wa sai. Rai timung, ndai hta e KBC shamai sai sasana magam dap hku na gaw, ndai HIV AIDS hte seng na gaw, anhte hkaw tsun ai, pamphlet ni garan ai, bai na nanghpam lusha hte seng na gaw, anhte laika buk sha ni shaw ai, bai na hkaw tsun ai, ndai sharin hpawng ni galaw ya ai, ndai hte sha anhte shamai sai kaw na lu galaw lam rai sai law. Rai yang gaw, nambat 6 hku na gaw, anhte sai alu jaw ai lam hpe anhte galaw ai. Sai alu jaw ai lam hta e, anhte sai alu ni hpe tam ya ai, bai na anhte sai alu ni hpe jaw ai, ndai magam bungli ni hpe anhte kaw na galaw nga ga ai re law. Dai ning anhte 2018 kaw na gaw, anhte ndai sai alu tam jaw ai hte seng na, masha langai hkrak re san re di na, ndai magam bungli ni hpe grau galu kaba wa hkra anhte kaw na galaw na matu hkyen lajang nga ga ai re law. Bai na anhte ni 7 hta gaw mayat maya hkamja magam bungli hpe anhte kaw na galaw nga ga ai. Ndai gaw anhte bungrim bungga kaw nga nga ai, anhte a kanu num ni, ndai shangai chyinghkai ai shaloi si ai i, ndai shadawn shadang yawm hkrat wa na matu ngu na anhte ni yaw shadawng shada da let ndai mayat maya hkamja lam magam bungli hpe anhte kaw na galaw nga ga ai re ai. Ndai mayat maya hkamja magam bungli hta e, anhte mare buga hta nga ai, ayat let e i, anhte yawng chye nga ai ayat let e, ndai ni hpe anhte KBC hku na gaw, sharin hpawng ni galaw ya ai, bai na lai wa sai ten hta gaw, anhte bumga hkan e, nam mare hkan e nga ai ayat let e ni gaw, anhte kalang mi ma ndai mayat maya hkamja lam hte seng na n sharin ga ai, rai timung, anhte a kanu ni kaw na anhte sharin la ai, makau grup yin kaw na anhte chye ai hte i ndai mayat maya hkamja lam hte seng na i shangai chyinghkai la lam mi ni hpe anhte galaw nga ga ai hku re ai. Dai majaw anhte KBC hku na me e, woi awn na ndai ayat let e sara ma ni hpe anhte kaw na shaga la na, sharin hpawng ni galaw ya ai. Bai na anhte shangai chyinghkai ai ahkying ten hta anhte lang ra ai ngwi htuk i ndai tahka taw ngu na i kalang mi anhte One Youth ndai hpe anhte ni jaw ya ai. Bai na ndai ma hkum kanu ni hpe anhte ndai n-gun tsi ni jaw sha ai. Bai na anhte shangai chyinghkai wa ai shaloi, ndai ni hpe anhte ni sanen ni jaw ai, ndai tsi ni hpe karum ya ai, ndai magam bungli ni hpe anhte KBC shamai sai sasana magam dap kaw na gaw woi awn let galaw nga ai hku re ai ngaw. Bai na langai mi gaw anhte lai wa sai 2016 kaw na anhte langai galaw ai gaw, myit masin hkamja lam hpe anhte galaw nga ga ai ngu. Myit masin hkamja lam hpe galaw ai ngu hta e, anhte John Hopkins University hte ta gindun nna, anhte hpyen yen kaw nga ai ma ni hpe shawng anhte ya gaw, ndai ma ni a myit masin hkamja lam hpe anhte galaw taw nga ga ai hku re ai ngu. Ya nau n na yang, ndai hpung shawa zuphpawng ngut ai hpang gaw, anhte masha kaba ni a myit masin hkam kaja lam hte seng na ma, anhte galaw sa wa na matu, anhte hkyen lajang da ai lam ni nga saga ai ngu. Dai majaw, anhte ndai ma ni a myit masin hkamja lam, ya gaw masha kaba ni a myit masin hkamja lam, ndai masha kaba ni a myit masin hkamja lam hpe gaw, anhte ndai buga shara shagu de anhte galaw sa wa lu hkra ngu na anhte hkyen lajang nga ga ai ngu. Ndai hpe gaw anhte hpyen yen camp kaw galaw na, buga kata de anhte shang na anhte galaw na matu anhte hkyen lajang nga ga ai. Bai na nambat jahku ngu na gaw anhte IDP i hpyen yen ni hpe anhte tsi karum ya lamang hpe anhte galaw nga ga ai ngu. Ndai gaw ya anhte NGO ni hte ta gindun na gaw anhte NGCA kaw i Non-Government Control Area ndai hta i anhte tsi ni hpe jaw ai, bai na anhte ndai machyi masha ni hpe lahta de shalai ai i, ndai refer galaw ai ndai gaw anhte ja gumhpraw ni hpe karum ya nga ga ai ngu. Ndai magam bungli kaba jahku hpe anhte Shamai Sai Sasana magam dap kaw na anhte woi awn let ndai magam bungli ni hpe ngam ngam rai na galaw nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte ndai Shamai Sai Sasana magam dap hta e ya myit tang dum mat wa ai magam bungli kaba jahku hpe anhte galaw nga ga ai re. Rai timung, ya nanhte nu wa hpung masha ni hpe ngai hku na i ga saw mayu lam langai mi nga ai ngu, dai gaw hpa baw i nga yang gaw, mi na anhte a yaw shada lam hta mung, yaw shada lam langai gaw anhte lawm mat wa sai hte maren, ndai anhte a Shamai Sai Sasana magam dap a magam bungli gaw, anhte Yesu galaw lai mat wa ai, anhte magam bungli kaba masum nga ai, sharin achyin ai lam hpe galaw ai, bai na langai mi gaw anhte hkaw tsun ai lam hpe galaw ai, langai mi gaw anhte shamai sai ai lam hpe galaw ai, ngu hpe anhte masum hpe i nanhte tsawra nu wa hpung masha ni chye nga ga ai hte maren, ya anhte KBC Shamai Sai hku na gaw, yaw shada lam langai hta anhte lawm ai hte maren, Yesu a Shamai Sai Sasana magam bungli hpe anhte hkrang shapraw sa wa na matu ngu na anhte galaw nga ga ai hta e, nanhte nu wa hpung masha ni hpe ga saw lajin mayu lam langai mi gaw, anhte galaw daw nga ai magam bungli jahku hta na, ya nanhte hpe ga saw mayu gaw, langai anhte ndai mayat maya hkam kaja lam. Tsawra ai nu wa ni, anhte KBC shangwang kata hta gaw, myu ngu gaw anhte i myu masawn ngu gaw shau ai, law malawng gaw anhte gaw bumrim bumga, mare kahtawng, i ndai shara ni gaw anhte KBC hpung shawa ni gaw law law ndai shara kaw shanu shingbyi nga ga ai re law. Tsawra ai nu wa ni, ndai shara hkan e nga ai, hka hku mung zawn zawn re shara hkan e nga ai ni gaw, kanu ni shangai chyinghkai na re yang gaw, myu de anhte sa na matu nkau shara hta gaw hkali hte masum ya dang i hkrun lam gaw re ai, bai na anhte lam hkawm ai kaw lahkawng masum ya anhte hkawm na du ai shara, i Myitkyina myu de yu wa na re yang, daram tsan nna yu wa ra ai shara ni law law nga ga ai ngu. Dai majaw langai mi ga saw mayu gaw, nanhte nu wa ni hpe ga saw mayu lam hta e, anhte ndai sasana magam bungli ngu tsun ai shaloi gaw, anhte yawng hte chye na i sasana bungli ngu tsun ai shaloi gaw, anhte gaw hkaw tsun ai lam hpe sha anhte ni law malawng anhte hpung shawa ni chye ai hte maren, anhte ja gumhpraw hpe mung i ndai sasana galaw ai kaga magam bungli hta e anhte jaw bang ai ni gaw law law rai nga ga ai ngu. Dai majaw i ning re yak hkak ai shara hkan e nga ai anhte a kanu ni a matu mung anhte law law wa myit ra nga ga ai ngu. Bai na langai mi gaw anhte ni hpyen yen a matu tsun yu ga re ai ngu. Dai gaw hpa baw i nga yang gaw, anhte uhpung uhpawng ni karum ai gaw, anhte shi masat da ai shara kaw sha anhte ni mai jaw ai re ai ngu. Masat da ai area hta lai ai kaga shara hkan e gaw, anhte KBC hku na karum taw nga ga ai re ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte ndai buga hpung hkan na, ginwang hkan na du wa ai alu ni i ning re hkan na anhte shagun dat ai ni yawng gaw, galoi mung i anhte myit dat ai shaloi gaw, anhte IDP ni a matu, lusha a matu i, kaga kaga ra ai i, jawng a matu ning re kaw law malawng anhte jai lang nga ga ai re ai ngu. Dai majaw, ngai hku na ga saw mayu gaw, anhte Shamai Sai Sasana magam bungli mung, Yesu galaw mat wa ai magam bungli masum kaw na langai rai nga ai hte maren, nanhte tsawra ai kanu kawa ni mung, ndai kaw n-gun shadat let, anhte hpe mung galoi mung myit dum nga rit. Shamai Sai Sasana magam bungli ni hpe, Shamai Sai Sasana magam bungli hpe galaw sa wa ai shaloi gaw, anhte KBC ginjaw sha galaw ai hte i n mai byin nga ai ngu, anhte ndai gaw i, ndai Shamai Sai Sasana magam dap a anhte grant da ngu ga i, anhte ndai galaw na ladat ngu hta gaw, langai gaw anhte tsaban 21 KBC sasana masing hte maren, KBC ginjaw, ginwang, buga hpung ni ta gindun na anhte jawm galaw sa wa na, ngu ai galaw na ladat langai rai nga ai. Lahkawng hta gaw anhte KBC Shamai Sai Sasana Komiti myit su ni, ginwang Shamai Sai Sasana hpawn ni, bai na tatut magam bungli galaw nga ai ni hte magam bungli bawngban hpawng ni galaw na, grau na kaja ai i masing ni hpe anhte grang nna i anhte KBC hpung shawa hkam ja lam hpe anhte rau sha jawm matut galaw na matu re ai. Dai majaw nanhte tsawra ai kanu kawa ni hpe ga saw mayu hta e, anhte KBC Shamai Sai Sasana hta mung anhte ni n-gun jawm bang let, anhte ndai sasana hpe grau awng dan hkra rau sha jawm galaw sa wa ga, ngu ndai hte hte ga saw dat mayu re law, grai chyeju kaba sai.